Bizi o vaqıtleri samolöttan tüşürdiler, qoymadılar samolöttan. Soñ poyezda mindik, poyezdan da tüşürdiler. Soñ biz varıp, Novoalekseyevkaya varıp avtobusnan, ondan poyezda minip, ondan da Moskvaya kettik edik. Moskvada yaşağan bütün teşkilât başlıqlarına, deputat Verhovnıy Sovetleriniñ adreslerini bergen ediler, obroşeniye, qırımtatarları adından obroşeniyelarnı biz bularğa üyme-üy yürip berdik. Biz bir-eki ay Moskvanıñ Qızıl meydanında çoq narazılıq aktsiyalarını yaptıq da, bütün dünyağa bizim problemamıznı ğayırdan keskin şekilde bildirdik. Qızlar bar edi, yaşlar bar edi, qadınlar balalarnen bar edi, esli-başlı adamlar. Demek, halqımıznıñ bütün vekilleri bu meydanda toplanıp, mına öz istegini, yani Vatanğa qaytmaq, Qırımnı qaytarmaq, Qırımğa qaytmaq niyetinen toplanıp, episi öyle bir fikirde ediler. Anda Vatan ya ölüm şiar bar edi. O pek öyle müim şiar ve episi öyle insanlar edi. Ve ne vaqıt qaytqan soñ, endi bizlerni alıp çıqtılar Moskvadan, ne vaqıt yaşağan yerlerimizge keldik, bizler qarar aldıq epimiz Qırımğa köçmege. Обнаружили взрывоопасные предметы, сейчас подойдут и все вам разъяснят. Так если обнаружили, заберите их и текайте оттуда. Взрывотехников вызвали, этим занимаются. А как долго это будет? Не могу вам сказать. Halqın başı egilmez, Halqın beli bükülmez. Bir tek qalqan bayraq Bir daha yere inmez. Ваши действия подпадают под признаки административной статьи 20.2, часть 2. Это незаконное проведение собраний, митингов, шествий.